ana bernah cukan mantirah merapote sampunah reng oreng pada epa kompol esitong kenengan epeng kirtase lacuh maus tuah areng sareng salah setaren kadinto nase rasol jajan cuko torwa buan etu makin do oreng sebeda cukan biasa epon bedah cetek sapeh ota bembi seeten tenih sareng lacuh yeret ke tengah tase rokat tase kadinto ampon tetih budajang mongku do oreng majeng sebedah epa seser otabeh epeng kirtase setada lain tujuan epon kaangkui nyopreh keselamatan tor recekeh sebenya sareng borokah sekadinto pemator dari badan kaulah korang lebih epon abdinah nyon seporah setada batas epon. Inilah penampilan dari peserta 04. Selanjutnya kami panggil peserta 05. Mana supporternya 05? Ya, 05. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Sepetan kaula amal jaki Bapak Epuh panitia lomba pidato pesamatura, sepetan kaula amal jaki Bapak-bapak dewan juri lomba pidato pesamatura, bencakancah peserta lomba pidato pesamatura, sesangat petan kaulah banggaki. Langkong timen nyereng arus sareng apa cisokar da cenepon Allah subhanahu wa ta'ala seampun apareng kesehatan, kekuatan, tor kesempatan kantos sare mangken bisa aki pangki pangki kanto. Salawat sareng salam melar moga tetap biatara kinah da Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sepetan kaulah amol jaki dalam kesempatan are mangken petan kaulah petih ngatorakinah pidato seatemepon pemajuan kebudayaan Kabupaten Bangkalan. Para rabu sepetan kaulah amol jaki petan kaulah sarung panjenengan teteja ampon ngagali manabi Kabupaten Bangkalan angkatui banyak macam kebudayaan seampon kasohor deman kak diman kenangan torkantos maca negara kebudayaan kadintoh abujud lagu-lagu tarian-tarian tradisional batek jumpume rokat tase keraban sapeh ben lain-lain nepon. Namong beden kaulah aromasa sedih
amarga kita mager sareh ben ngangodeten seta oneng otaba tak kenal de kebudayaan Kabupaten Bengkalan. Pramela dari Kadinto dalam kesempatan aremangken beten kaula ngajegah para rabu seteja katipun apa carepon memaju kebudayaan Kabupaten Bengkalan. Para rabu sebeten kaulah amal jaki matarot pemangkinah beten kaulah badah dua ikhtiar otaba usaha bedi ngenalaki kebudayaan Bengkalan. Sekapeng sitong engki kadinto ngagem media sosial amarga semangken ampon era globalisasi lebet media sosial beten kaula sareng panjenengan sedaja bisa ngenalaki kebudayaan Kabupaten Bengkalan. Contohipun beten kaula sareng panjenengan sedaja bisa nggunakake aplikasi TikTok bedi ngenalaki lagu-lagu otabah tarian-tarian tradisional Bengkalan. Beten kaulah bunga semangken neng SMA ben STKIP Bengkalan ampon bodoh pengajaran besah Madura. Kaulah toman mangki neng YouTube seserepon tugas besah Madura SMA Sitong Kamal engki Kak Dinto abadi drama pendek besah Madura. Hal sesapaneka aropa aki salah sitong ikhtiar bedi ngenalaki besah Madura. Sekapeng dua engki Kak Dinto kalaben bedenah jembatan Suramadu banyak wisatawan serabu de Bengkalan. Sekak dimah semangken ampon banyak toko-toko seacualan betek jungpume otabah betek tebiruan. Sehingga para wisatawan tak perlu jauh ka jungpume manabi ngobengah betek. Hal sesapaneka juga aropa aki wujud nyata pemajuan kebudayaan Kabupaten Bengkalan. Para rabu sebeten kaulah amal jaki dari cecerbean beten kaulah paneka iyarbe dak mager sare Bengkalan otamaipun dak para ngangodeten sopajeeh tetap bisa ajege tormeara kebudayaan Kabupaten Bengkalan kantos salanjengah jaman. Kerana cukup sekak dinto pemator beden kaula manabi bedator ator sekorang parcuka tak langkong nyoon sepora setada betesepon meleh pecot kebila porah salalo petah nyoon sepora. Taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah penampilan peserta dengan nomor 05. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 06. Karena 06 masih mungkin di jalan, belum datang, kami langsung panggil dengan nomor undi 07. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Dewan juri sangat peten kaula mordaki sareng sedajah para rabu sesangat peten kaula hormati. Dalam kesempatan semangken kadinta ngereng kaulah sareng panjenengan sedajah pada amoci sokor da ajunan semaha kobasa. Sekadima ampon apareng pansaponapan kanikmatan. Otamaipun nikmat sehat iman tor Islam. Saengke saat mangken bisa apangki ekenengan kak dinto seinsya Allah barokah. Amin. Salawatullah wassalamuhu malar mokah tetap tome pada ajunan epon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sepatan kaula muljaki dalam hal kadinta patan kaula pati ngatara kina kapedajaan matura engki kadinta cocokan. Bulan Rabiul Awal atau bulan Maulud kadinta salah setang bulan dalam kalender Islam. Selain are raja searab sarang orang Islam matura otamaepon Bangkalan sareng Sampang. Dalam bulan Maulud kadinta beda adat mengku orang matura. Lebih-lebih orang Bangkalan sareng Sampang dalam nyambut awal bulan peper epa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saya sebut cocokan. Adat orang Madura dalam nyambut awal bulan Rabiul Awal searopa aki bulan peper epon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saengke bulan kadinta cukan sebut bulan Maulud mengku orang Madura. Kaperakan malam cocokan beti era saakina salah starepon masuk adan maghrib. Saamponepon mager sare areng-sareng ke masjid atau bakalangker sareng apak tanase searopa monce otabe pungkosan seasenase cuko sareng jajan. Bada cukan seapak tatalam otabe keteng seaiseh wak buaan. Badaepon cocokan kaprepon emolai salah starenah salat maghrib. Saamponepon mager sare pada akompol sareng tah ampon kena kiai sareng ustad senyepoe pemausan solawat. Areng sareng mau sarafal anam otabah solawat maulid. Kaangkuy kasampurnaan acara kak dinto. Salah starenah pas areng sareng mon tutor atwa buaan seampon eatoraki. Bada juga nak kana searep buaan mantut aturan sebada. Atura kaangkuy adat cocokan kaangkuy orang Madura dalam nyambut awal bulan Rabiul Awal searepaki babar epon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum abdina nota pamatar kadinta ngereng areng sareng mas salawat kaangku junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ngereng mas kalian aki selawat
sepaja lebih afdol. Ngereng. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Para rabu sepetan kaula muljaki dari Kak Dinta ngereng pesenang mas salawat dalam bulan Maulid Kak Dinta sepaja petan kaula sareng panjenengan sedaja kenging ngaridoipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Saka Dinta pematot dari petan kaula malar moga amanfaat otamaipun kepetan kaula tibi. Ihdinas siratal mustaqim. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada peserta dengan nomor 07. Selanjutnya kami panggil peserta dengan 08. Kepada Dewan Juri, inilah peserta dengan nomor 08. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bengkalan, Seabdinah Amul Jaaki, para bapak, tor para ibu, Seabdinah Amul Jaaki, kesda jenah para rabu sepadah parjuga. Sekapeng awal ngiring amoji ben asokor ka Gusti Allah Subhanahu wa taala kalaban dabuan alhamdulillahi rabbil alamin. Sekak dimah Allah ampun apareng rahmat sarang hidayah tor inayah epon kabdinah sareng panjenengan sedaja kantos ihare semangken keparengan kesayan tor sehat wal afiat. Senggah para rabu kengeng areng sareng agi pangki edalem papangkian ihare samangken. Sekapeng 2 sholawat sareng salam muga mantar tetap kaator kasalerana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seampun tetipanedan abdinah sareng panjenengan sedaja moga mantar abdinah sareng panjenengan sedaja tetap kenging syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Para rabu seabdinah amul jaaki maksud sarang tajuepon papangkian ereh samangken enggi paneka abdinah perloh ajar bagi bapak anaben ben kenengan wisata juganan tak kalep tak kasokan merduliaki budak jekak dinto tantona bisa elang tormosna karena budak jekak dinto aro bagi artah monggu sitong bebe budak jekak dinto
cupaneken kaangkui ajegeh karukunan berke. Sarang panjenengan sedaja kudu bisa ajegeh tor amajuaki bude jegak dinto. Manabi pole semangken pamausan solawat ampun etetiaki bude ceh Kabupaten Bengkalan. Selain dari Kak Dinto, bude ceh sebedah Kabupaten Bengkalan bedenah benkeben bekto acara komandan temo, bedenah oncengan manto, bedenah pelet kandung ben selaina. Tore panjenengan sedaja lestariaki budaja Kak Dinto supaya tak elang ben supaya tetap langgeng kepada enah budaja Kak Dinto. Karena semakin lebihnya orang tak emot dak budaja na tibi karena ngireng zaman semodern panika. Budaja bagian artah mongku situng bebe. Para Rabu seabdinah sangat amul jaaki namong sekadinah atoraki moga mantar aman fataki kesdajina para Rabu jukenan kasadina berkah sebade Kabupaten Bengkalan biar sepon akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada peserta nomor 08. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 09. Kepada Dewan Juri, inilah peserta dengan nomor 09. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa ma atamaki kaulah sareng panjenengan sedaja nenggak dinto ben parenge sehat walafiat. Salawat sareng salam moga-moga tetap ya toraki dak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sabektah kaulah sareng panjenengan sedaja jalan seloros tor sae. Para dewan juri sebenarnya Kak Dinto, ya Kak Dinto, kaulah abekta akinah pidato kalaban pulampul al parlonah alas tariaki bersama Tura dalam keadaan sehari-hari. Para dewan juri benda kancan kaulah saya kaulah mulia aki. Bahasa Madura Kak Dinto ketuan beda pendidikan dan nikah pendidikan asor sesae. Kan ulang. Lagi kerja guru. Budaya menangka ciri khas bangsa. Manabi budaya neka ancor juga bangsa na. Keng semakin banyak nak ngode saya korang par juga de orang sepuna.